Sel aastal on nii-öelda stardivalmis kaks või kolm korda suuremad massid, kui olid eelmisel kevadel. Ja eelmisel aastal keegi täpselt ei tea, me räägime 1,2 miljonist inimesest, kes ilmselt üle piiri tuli. Jälle võib ju keegi öelda, et mis see 1,2 miljonit suure Euroopa peale on, siin on 500 miljonit inimest. Aga kui juba see number on Euroopas viinud täieliku kaoseni, Saksamaal on kord täiesti ära, korra ema Saksamaa on kord on kokku varisenud. Rootsi, mis on kõige pehmom ühiskond maailmas, moodustatakse omakaitse üksusi, kuna politsei ei tegutse poliitilisest korrektsusest. Siis mõelge, mis juhtub, kui järgmised miljon või kaks miljonit jõuavad järgmise aasta jooksul või poole aasta jooksul Euroopasse. See heaolu ühiskond, mida meile on lubatud Euroopas, lakkab meie silmade all praegu olemas. Ja kõik inimesed, kes arvavad, et see on viha õhutamine või rassism, mis meid motiveerib, no ausalt öeldes võiksid lihtsalt maha istuda ja järele mõelda, millega nad tegelevad. Nad tegelevad Euroopa hävitamisega, nad tegelevad Euroopa rahvaste suitsiidile kutsumisega. Ja me ei saa sellega nõus olla. Ja me teame seda, et inimesed nendes riikides, kus on peamine sisse ränne olnud, on ju sattunud riigi repressioonide alla. Hollandis, Belgias, Saksamaal, Rootsis. Politsei ei takista kuritegusid, aga tegeleb siis nende nii-öelda immigratsioonivastaste tagakiusamise ja materdamisega. Kui Saksamaal toimus meeleavaldus immigratsiooni vastu, siis seal oli kümneid soomusautosid ümberringi. Hollandis sama lugu. Kusud soomusautod olid uusaasta öölkõlnis? See on äraspidine ja rahvavaenulik režiim, mis Euroopas ennast näitab ja sellele tuleb vastu seista. Ja veel numbritest rääkides, maailmas on ÜRO andmetel 50-60 miljonit sõjapõgenikku. Sugugi mitte kõik muidugi ei ole lähisidas, aga väga suur osa neist on Aafrikas ja lähisidas. Kui see kogu number jõuaks Euroopasse, mis siis saaks? Kas sellega oleks lahendatud samal ajal nende kriisipiirkondade mured? Loomulikult mitte. Kordades rohkem on maailmas neid inimesi, kes otsivad lihtsalt paremat elu. Aafrikast võiks samas mahus, kui praegu on väljaränne toimunud viimastel aastatel, jätkuda väljaränne ja Aafrika rahvaarv kasvaks jätkuvalt väga kiiresti. See, et me võtame vastu abivajajaid, ei ole lahendus, ei neile ega meile. Siin tuleb oluliselt rohkem nuputada, mis moodi neid asju teha. Ja esimene asi loomulikult me rääksime aasta tagasi enne valimist, et Euroopa on immigratsioonikriisi äärel ja vaja on mõelda, mida teha. Ja lahendused on ju esimene lahendus, piirist kinni, teine lahendus, illegaalid tagasi. Ja siis hakata sortima ja kolmas lahendus, aidata abivajajaid seal, kus nad kõige rohkem seda vajavad. Jordaanias, Türgis, mujal kriisipiirkondade riikides. Siis peeti meid äärmuslasteks. Siia maani me kuuleme äärmuslusest räägitakse. See on terve mõistus. Eestis ei ole poliitilist vastasseisu sallimatuse ja sallimuse vahel. Eestis on poliitiline vastasseis terve mõistuse ja etnosuitsiidi poliitika vahel. Ja me oleme terve mõistuse poolel ja mul on eriti hea meel, et tegelikult on absoluutne enamus Eesti rahvas terve mõistuse poolel. Ei karda seda ka välja näidata. Nii et see on see, mida meie teeme. Kes on ülejäänud Euroopa riikides? Need jõud, kes võitlevad immigratsiooniga. Euroopa on väga eripalgeline. Erinevates Euroopa riikides on väga erinev poliitiline kultuur ja väga erinev poliitiline ajalugu. Kui meile räägitakse sellest, et Le Pen on venemeelne, kuulge, lõpetage ära. Kõik prantslased on venemeelsed. Kui meile räägitakse sellest, et Itaalia Lega Nord on venemeelne, täpselt samamoodi. Meenutame nüüd ikkagi, kuidas on kõik Itaalia valitsused käitunud alates Gruusia sõjast kuni Ukraina sõjani välja, täpselt sama venemeelselt. Venemeelsed on olnud kõik Saksa valitsused alates Schröderist oma Nord Streamiga ja lõpetades Merkeliga, kes on kogu aeg jalgu järel lohistanud Ukraina kriisi lahendamisel mingisugusegi mõistliku surve avaldamiseks. Euroopa, Lääne-Euroopa ongi venemeelne. Me ei paranda neid selles. Aga kui me sellele venemeelsusele liidame veel otsa ka araabia meelsuse, siis on kokku segatud kokteil, mis on Euroopa hävinud. Ja meie vähemalt oleme seda meelt, et ühele väga suurele probleemile teist otsa ei ole vaja keevitada. Nii et loomulikult meile ei meeldi venemeelsus Lääne-Euroopas, meile ei meeldi vene šovinism teisel pool idapiiri, aga me peame aru saama, mis on praegu kõige pakutisem probleem Euroopa ees. Euroopa ees kõige praktilisem probleem on ikkagi islami valgus. Ja sellele tuleb vastu seista. Ja siin tuleb mõistusega võtta, et teistel Euroopa riikidel, mida kaugemal nad Venemast on, on teistsugune ajalooline mälu. Samas me väga hästi teame, et need Ida-Euroopa riigid, kellega meil on kõige lähedasem suhe, Poolad või Ungarid või Tšehid,
Seal ei ole sellist vene meelt. Sealsed valitsused saavad täpselt samamoodi aru julgeoleku riskidest Ida-Euroopasse, nagu meie saame. Nii et selles osas loomulikult tuleb olla silmad lahti hoida ja mõistusega võtta. Ja vene sõpradega ühised asju ajada on väga keeruline. Aga immigratsiooni vastasus on see, mis meid ühendab. Ja immigratsiooni, massimigratsiooni vastasusele tuleb vastu astuda ja näidata üles solidaarsust nende riikidega, kes on praegu kõige suurema surveal. Me ju muud ei kuule meie valitsete suurt. Kui oli vaja Kreeka võlgu maksta, oi solidaarsus. Kui on vaja mingisuguseid välispoliitilisi avantüüre kaasa teha, kuskile missioonile minna, suur solidaarsus. Me muud ei kuule, kuidas Eesti peab olema Euroopas solidaarne. Aga tegelikku solidaarsust ei näidata, sest et tegelik solidaarsus on see, kui me oleme teiste Euroopa rahvuslastega koos immigratsiooni vastu. Meie oleme tegelikult ainsad, tegelikult Euroopa rahvastega solidaarsed poliitiline jõud Eestis. Nii et ma soovitan Taavi Rõivasel ja teistel tegelastel selle peale nagu tõsiselt järele mõelda järgmine kord, kui nad hakkavad rääkima solidaarsust.